Miałem coś takiego powiedzieć. Aha, dobra. Nie, muszę zacząć ładnie tak. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja się nazywam Niklaus i opowiem wam krótką, ale dramatyczną historię. Jak widzicie, marnowałem sobie życie, siedząc na tym drewnianym, kuchennym, wypierdzianym stołku typu stołek drewniany. Moja wada kręgosłupa, nie tylko moralnego, pogłębiała się coraz bardziej z każdym dniem. Kiedy byłem już bliski załamania nerwowo-psychiczno-fizycznego, moje życie odmieniło się o przynajmniej 190 stopni. I teraz, urocza kamerzystko, proszę pokazać tutaj, prawda, i przejście płynne, Przyszedł oto taka potężna paczka. Teraz ja pójdę tutaj do skali porównawczej, proszę pokazać, prawda, nie umiem słowiańskiego przykucu, bo nie jestem Słowianem. Paczka jest taka, że no, ja bym się do niej zmieścił, myślę, bez większego problemu. I teraz będziemy dokonywać właśnie odpakowania tego potężnego fotela. Także pani kamerzystka tam operuje. Ja tu, prawda, będę się z tym zmagał. Tak, ale musisz mi chyba pomóc go znieść. A może sobie sam dam radę, najwyżej mi się coś... O! Dobra. Dobra. Będę stała na stołku. Serio? Będzie tak z góry. Fajnie. O, to może być dobre całkiem. Dobra. I słuchajcie. A może ja sobie to na łóżku lepiej położę. To był w sumie dobry pomysł. Połóż jakoś bokiem. Czat se wezmę. Weź. A kurier to musiał nosić. No. Się zablokował się telefon twój. Aha, w ogóle Moja data urodzin. jakby się ktoś... Ale rok? Nie rok. Data. Bez roku. Ale pierwszy dzień? No. A to jest test, czy ja znam. Dobrze. A? Dobra. Słuchajcie, jakby się ktoś na YouTubie zastanawiał, czemu taka jakość, bo to z telefonu na żywo idzie, ale co sprytniejsi się chyba skapli. Cześć, Nomad. Dobra, także wracam. Jakoś zadamy radę. Widać tam dobrze w miarę? Widać. To spoko. Sam się zaś przyłączyłem, ale już sobie poradzę. Hej, Younger. Chwila, moment. Sam czat chce. Test zdany. Dobra. Uwaga, otwieramy. Stópki. No, stopy są. No, Azurka, bo ja taki jestem właśnie, dynamiczny, wysportowany. Nie mam problemu z takimi... A ty tytuł zmieniłeś w ogóle? Co? Tak, Tytuł. tak, że o potężny, unboxing potężnego fotela, czy coś takiego. Dosłownie potężnego. No, potęga. Ja tam dzisiaj śpię. A we fotelu? Nie, w pudle. Fotel był skręcany przez 3 dni przez potężnego Niklausa. Dobra. Powiem wam, że ilość miejsca w moim pokoju, o ile wcześniej była bardzo mała, a czekaj, ja ci tu zrobię jeszcze więcej światła trochę. O. Ktoś jak będzie się patrzył przez okno z bloku naprzeciw, a na pewno się patrzą, to będzie bardzo zdziwiony. Dupa w oknie. Dobra. Stoję na stołku. Koło tego. Dobra. Dochodzimy pomału do tak zwanego, prawda, sedna. Jak małpa. Tak. Dobra. Nie, no ciężko by było się na tym zawiesić. Dziękuję, Azurka. Takie coś. Już no nie wiem. Tak? Ej, popierdolili paczki, śmigło do samolotu przysłali. A to jest Bez metalowe? sensu. No, takie coś. To jest nowoczesny Widzieliście? gorset. To jest śmigło od samolotu.
Oni Messerschmitta chyba przysłali złożonego po prostu. Ale jaja. Co te jaja, to ja nawet nie. O, Spitfire'a. znowu. O, sukienka można zrobić z tego. Można ładnie poowijać. Siema tuńczyk. Miało być krzesło, dostaliśmy Hej, Pawlas. kresę. Jak wyląduje w tym... Ej, ale faktycznie w tym by można zamieszkać i przykryć się tym białym. No. I by było z głowy. O. Nie, to jednak fotel. Dobra. To jest potężne Wojtas. wsparcie. O kurde. To jest jak z auta wyścigowego normalnie. Może się zmieści tam. Siema Kaczpirowski. Ten sam co ja mam, tak? No to jest SPC STG 008 SR 500 FGY. W każdym razie dziękuję bardzo Fantasy Expo No nie, Wojtas. za taki fajny fotel, bo ja to bym sobie za tyle pieniędzy fotela nie kupił raczej. Tu są co? Poduszeczki pod głowę. Eleganckie. Taki mały jestem, czy to pudło takie wielkie? No ja jakiś wielki nie jestem, a te pudło generalnie jest całkiem wielkie. O kurwa. Przepraszam. A, także to jest model SR500. Całe szczęście pokazali nam, jak to składać. To się może wyjątkowo przydać. Dobra. O kurwiska. Tu miejsca nie ma. Wypakuj wszystko i ten karton od razu out. Cały pokój zadupiony fotel. Tu coś jeszcze jest. Śruby, nie śruby. Aha, tu jest ten cały mechanizm. Oparcia, nie oparcia. Dobra, teraz test, czy szłoby w tym zamieszkać. No tylko jakoś tak, żebyś się nie wywalił. Telefon. Rozerwałeś. Dobra, duszno. Starczy. Przetestowany. Można by mieszkać. Od bidy by szło. O kurwa. Dobra. Teraz od razu musimy się tego pozbyć, bo... Czy tu coś jeszcze jest? Nie chyba. To wam dadzą za 1000 zł. Już się spociłem. A jeszcze te. Można by cię było ten... Na lasce złapać. Dobra, daj to. Chce ktoś kupić mobilne mieszkanie? Ja pierdolę, kurwa mać. Ta
SR500, tak. Tak, dokładnie. Właśnie taki. Dobra, Patty, weź tam zwróć, bo nie mogę kuchni intymna. Zwróć kamerę, chcę pokazać ładne LEDy na biurku. Stópki. Połóż, to ja to będę się powinien narazić. I co, daję i potem. Dobra. No i co, to już? Z tym krzesłem Patty wygląda, jakby chciała się wieszać. Może chce. Nie gadaj takich rzeczy, bo mnie zbanują na YouTubie. A, przecież. przepraszam. Powiedz, że nie chcesz się wieszać. Nie chcę się wieszać. Dobra. Pierw oparcie. S jak super. Super fotel. Superanckość. Kurde, ci piszą. elektryzowany. No, Co? kurde. Chciałam dymek schować A co? z Messengera. A, Mi tu wskakują wiadomości ciągle. dobra. Dobra. Nie bawię się w to. Część pierwsza. Skórzany. Nie! Nie jest skórzany. Pokaż to, to jest... Czekaj. To jest... Nie Jak jest klikniesz skórzane. na ten, to ostrość łapie tam, gdzie klikniesz. No to jest takie... Widać? Materiałowy. No. Taki jak tamten był podobny. Na szczęście właśnie to jest ten model taki materiałowy. Bo ten skórzany to by się strasznie żyć pociła. To powodzenia, Wojtas, w taką pogodę. Jak dzisiaj jest. A co? No skórzany. A, O, tu zamontowane od razu są te. no na szczęście to tu nie będzie dużo montażu. A on nie będzie aż taki większy dużo od tego. No w sumie. On wygląda jak jakiś ten fotel, jak my wczoraj oglądali Obcego, fotel kapitana ze statku Tak. kosmicznego. O kurde, ale to jest ciężkie jak byk. To można by zwłoki fajnie, a nie, bo banują. A czy to jest... Nie, to bardziej to! To bardziej to! Gdzie ja ten telefon dałem? A tu. To Hej, kapa, kapa. ciepło. Hej, kapa, kapa, hej. Dobra. Chcę tu mieć energii. Hej, kapa, kapa, hej, kapa, kapa, hej. Ochraniacz na luloka, tak. Już widzę problemy ze składaniem. Czemu? Jeszcze my nie zaczęli. Dobra. To jest śmigło. Do fligra. Najpierw kółka. Kółka to chyba są w tej skrzyni, nie? Nie zabijaj jego marzeń, Patty. Nie zabijam. O kurwa, już się zmęczyłem. Zakręć śmigłem. Boże. Dobra. Wszystko tu jest. Zestaw zawiera installation. First kółkas. A mogę sobie nie. Możesz sobie usiąść Na tym parapecie? krześle przecież. Nie no, na parapecie to może lepiej nie. Ja już się spocił. Muszę jakoś oddalić. O. Nie będzie ciebie widać. Nie? Czemu? Albo dobra, będę tak ruszała po Miałem prostu. gdzieś taki kijek, a tam jest taki, jak chcesz. Aha, to nie będziesz widziała co tam się dzieje, bo mam kijek do selfie sticka. Nie no, dobra. Weź sąsiada tym rzuć przez okno. O kurwa. Do not touch the mechanism when tilting.
No wygląda jak kurde... Coś bardzo poważnego. Będzie myślał, że samolot się rozbije. Dobra. Są kółka. To jest to, co się temu Azjacie w dupę wbiło, co zginął. No mam nadzieję, że ja tak nie skończę i jest... Jeszcze nie wiem, co to jest. Sprzęgło do sztukasa. Dokładnie. Dobra. To wydupiam. I teraz tak. Czuję się jak przy składaniu z Ikei mebelków. Tylko, że tam zawsze były problemy. Tu może nie będzie. Potem do statku kosmicznego jest też ster. Wszystko jest. Śmierdzi tym. Taki to nie jest smród, to jest zapach zwycięstwa. Znaczy taką nowością, ale Nowość. taką... Ten zapach taki. Dobra. No, już można, I mamy fotel. już można w sumie jeździć. Zapach bogactwa. Dobra. Brzydka nowość. Wciśnij podnośnik w podstawę. Już. Aha. No dobra. Bogactwo, część główna. 3. Odkręć z siedziska śruby M8 i przykręć mechanizm przy pomocy tych śrubek. Już gorzej. Z siedziska. O, CTSG przyszedł. Siema CTSG. Dobry. CTSG składamy potężny fotel. Fotel. O, potężny fotel. To na razie tu. Nie potrzebuję placu. Dobra. Ładny dron, gratuluję nabytku. Eee, O kurde. zaraz do Dawidka będzie dzwonił. No chyba, żeby sobie utrudnić robotę jeszcze bardziej. Dobra. I teraz tak. Ten moment jest tutaj bardzo słabo opisany. A jesteśmy dopiero przy punkcie 3 na 10. Przysiad na gwinta. Także kurwa. Ja muszę dokładnie... Aha, dobra. To ma być... To się ma na tych 4 śrubach trzymać tutaj. Dobrze myślę? Tak. Tylko czy oni dali taki ten klucz? Gimbus, nimbus. No zobacz w śrubkach. Jest. Dobra. Czemu odwrotnie? Nie, na rysunku jest właśnie tak. O, patrzcie jaki ciulny. Nie, na rysunku jest... Na rysunku jest w ten sposób. Tutaj jest to, tu jest to. Dobrze jest, żartowałem. To sen nie żartuj. Też bana gnoju. No, przepraszam, żartowałem. Dobra. A to odkręcamy. To dzisiaj siłownia już jest z głowy, ćwiczenia. Także czyste sumienie. Najwyżej do przodu się kojfnie. No kojfnąć to bym nie chciał. Dobra. Sztuk 1. Na YouTubie można sobie przyspieszyć, jak się komuś nudzi i puścić muzykę jakąś w tle. Gdzie tu w ogóle, ale wygląda to solidnie, powiem wam. No, zresztą za taką cenę to ten fotel jeszcze powinien robić... Nitro mieć. No, to może... Naprawdę. Dziękuję. To właśnie o to mi chodziło.
A na Twitch można przewijać? Nie bardzo. Ale można Dziękuję. subować. Cześć Daria. O, Daria, siema. W samolocie już? Czy dupa mi urosła? Tak. Na tym, wiecie co? Dzięki temu fotelowi będę mógł na przykład łóżko wynieść z pokoju, bo będzie można na nim spać. Pozdrawiam z lotniska. Pozdro. Siema Kondziub. Elo. Witam wszystkich. Składamy, jakby się ktoś zastanawiał, pokaż do kamerki tam co składamy dokładnie. Punkt trzeci? Nie, że jaki fotel w ogóle. Takie coś. SPC GIR SE 500. Taki ło. Powinienem od razu się powinno lepiej grać na takim fotelu. We wszystkie gry. Trzymaj. A najlepsze jest to, że na przykład nie ma tutaj zwierzęcia jak u Dawida, które by mi ten fotel zniszczyło. A, lot opóźniony. Chyba, że ty. Ja? Nie, Nie. ty się nie rzucasz raczej na fotele. No nie. Raczej na mnie. Dobra. A, lot opóźniony, okej. Dobra, i teraz powolę się 5 razy upewnić. Tak. To ma być tak. Streamy na bogato, no. Tylko Komputer, teraz fotel. zaraz. A. O. Dobrze. Tak to ma być. Powinni Joya dołączać. Nie. Dobrze, że nie ten słabszy model z tiltem. Co to za tilt? Znaczy, ja się cieszę, że to nie jest ten z tej skóry. Bo przyjdą jeszcze takie hice, że jak w krótkich spodenkach się dniecie na taki fotel, to by wam się dupa zaparzyła, byście zjechali z niego. A on jest taki materiałowy, tak jak ten mój poprzedni. Czy będzie test skakany? Skakany to może nie. Bo to jednak do siedzenia jest przeznaczone. Jakby nie patrzeć. Materiałowe, tak. Siema Rubyryc, witam. Elko. Spocona dupa to chudnąca dupa. Ale niekoniecznie przed kąpem. Tilt to najtańszy i badziewny system. Dosłownie kosztuje 25 zł. W tym jest multiblock. No nie znam się, ale skoro tak gadasz, to spoko. Nowy Zic i ja. Dorzucili w zestawie jakąś bombkę ładną do tego sztukasa, żeby sobie zrzucił. Zaraz poszukamy. Dobra. A to jeszcze tak. Siema zwierzak. Hej zwierzak. Dobra. Czy będę stary fotel rozwalał toporkiem? Nie, stary fotel jest tu. Trzymię se na nim rzeczy. Tam wcześniej stał ten mniejszy, tamten mniejszy został wywalony. I teraz sobie tam stoi ten, na którym siedziałem wcześniej. Dobra. Ja już cały mokry i to wyjątkowo nie z tego, że tak bardzo mi się podoba. Kuźwa. No, lewą ręką nie przykręcę raczej. A, jeszcze jedna. Jak to jest spód krzesła, to wygląda kanciasto jak fotel w kokpicie samolotu. Ja mówiłem, że to wygląda jak fotel, kurde, z tego. Ze statku kosmicznego. Jakiegoś.
No one mają taki kształt, taki no, jak to się mówi, czaderski. Ale powinien być przy tym też wygodny. Dobra. Przykręcone. Przykręcał technik BHP certyfikowany. Mam taki papier, że mogę technikować na terenie całej Unii Europejskiej. Także musicie mi uwierzyć, że jest dobrze. Dobra. Teraz jest tak, uwaga, czytam dla widowni anglojęzycznej. Put the seat onto the top of gas lift and insert it. Czyli nałóż siedzisko na top podnośnika i je wciśnij. Po angielsku to brzmiało dużo lepiej, trzeba przyznać. Dobra. Czyli teraz to de facto wsadzamy na to, co masz pod nogami. O kurwa. To będzie cilnąć ciężko, ale ja to chyba zrobię na opak. W sensie, że to se wsadzę i obrócę wszystko. No. Już? Chyba już. Teraz muszę to przewrócić. A nie chcę tu coś rozkurwić. A to takie niskie ma być? Nie ma gdzieś jakieś różki? No nie. Dobrze jest, nic nie pominąłem. Nie no, dobrze jest, tak ma być. A weź podnieś jak przy ten. No przecież to się będzie regulowało, nie? No tak. O kurwiska, jakie to ciężkie jest. Nie chcę sprawdzać tego regulowania. Osłonę siłownika nie założyłeś. Co? Nie ma tu w ogóle takiej części. Co ty mi dupisz? Co ty dupisz? Tak to jest jak na tych zdjęciach. Nie ma tutaj nic więcej. Dobra, punkt 5. Odkręć z oparcia śrubki M8 i przymocuj oparcie do siedziska używając tych śrub. Aha, te tu. Na siłowniku była osłona i jej nie zdjąłeś. Chyba o to mu chodziło. Wszystko zrobiłem tak jak w instrukcji, po kolei, punkt po punkcie. Nie ma tutaj żadnej osłony siłownika, ani nic takiego. Dobra, nie boję się na tym siadać jeszcze, że mi wyszczeli w dupę. Już mnie kręgosłup napierdala. A może? Nie, boję się. Dobra, teraz muszę odkręcić te śrubki z tego. Aha, one są chyba odkręcone, tak. Czerwony kapturek. No ale tego się tutaj nie ma, żeby to ściągać. Oni tu w tej instrukcji nakładają to razem z tym. To ja nie wiem. Weź tam, zobacz ty. No według mnie oni to razem z tym czerwonym zakładają. To No przecież- tak. No. Widzicie? Jest to czerwone. No to nie wiem, tam nie podają, żeby to ściągać. Nic nie ma napisane. A że ziemniak mówił. A ja nie wiem, czy ziemniak tam prawdę mówi. Ale w instrukcji tak jest. No ja się raczej będę instrukcji słuchał. Może poza instrukcją ściągali. To powinni tu napisać.
Nie ma nic w instrukcji o tym, to ja się boję. Ja podążam za instrukcją. No właśnie, a to, że ziemniak gadał, to w instrukcji jest tak. Black Angel. No Nawet jest, ja jeszcze przejrzę to. no jest tam na 100. Wciśnij Jest podnośnik. tam przy tym nakładaniu jest ten czerwony dings. No jest. No. Dobra. Musisz mi Pati dać na moment ją. Instrukcję. To jest cały mokry, serio. Zaraz wam pokażę. Na YouTubie SPC Gears filmik z montażu tego fotela. No i co? I ściągają czerwone czy nie ściągają? No nie no, tutaj montują razem z tym i nakładają na to. Nałóż przycisko na top i wciśnij. Nigdzie nie ma tutaj, żeby zdjąć jakąś osłonę. Teraz, żebym ja dobrze te oparcie zamontował. W sumie nie mogę go zamontować źle. To jest przód, nie? Tu jest tył. Ja to montuję tutaj. Tak. I no kurde. Nie wiem, czy tu sobie sam z tym dam radę. Filmik jest czarno-biały. Niczego nie ściągali. No No. to nie ściągamy nic. Ja musiał to tak. No to będzie ciężkie samemu zrobić. Pati, musisz mi pomóc. Musisz postawić gdzieś tak i trzymać tak to w ten sposób. O właśnie tak. Czym. Coś tak krzywo, Pati, to nie może być krzywo. Zobacz, czy to jest dobrze. Właśnie nie wiem, czy ja to w ogóle... A nie, one musi być tak jakby trochę... Tak musi być. O. Krzesło wyższe od streamera. Kurde. Bo to jest duże krzesło. To jest bardzo duże krzesło. To jest największe krzesło, jakie widziałem. Ze wszystkich krzeseł. Dobra. I teraz... Czy to jest... To nie jest tutaj. Tu musimy go. W tą stronę. Pati, ale czym? Dobra. Ale BHP zachowane, mówię wam. Dobra, czym go dalej? Jeszcze na wszelki wypadek. Fortnite. Co? Fortnite jest większe? Jakie krzesło jest Fortnite? Nie wiem. Teraz jak się zakręca? Tak. To już zaczyna przypominać fotel. Ale jesteśmy przy którym punkcie? 6 dopiero, jeszcze 4. Albo to ja, albo krzywe oparcie. Kurde, one jeszcze nie jest przykręcone. To pomału z takimi osądami, że coś jest krzywe. Ale dupi. No właśnie o tym mi chodzi. Trochę żadnie. Nie chcę sobie tu porysować już go na starcie. Ała! Nie mam butów ochronnych. BHP nie zachowane do końca.
Kurde, czemu oni tego gimbusa takiego zrobili długiego? Przez co nie można wygodnie kręcić sobie, tylko trzeba co chwila go wyciągać. Ale już prawie. Znaczy już prawie jedna strona. W zasadzie to już nie musisz trzymać. Możesz kamerzyć. Możesz mi czat czytać. Gimbusa. Ba, nie masz żadnych butów. Kurwa. Jak się spociłem. Żebyś mógł mocno dokręcić. No dobra, ale on jest taki długi, serio. Taki koniecznie. Mógł być 2 cm krótszy. Też by było spoko. Jezu, jak on się męczy. Męczę się, bo jest 30 stopni. Jest po prostu gorąco. Streamer ma nogi, nie do wiary. O, dobra. A drugą stroną nie będzie łatwiej? Z drugiej strony jest krzyżak. Telewizji nie mają. No ja mam. Jeszcze. Zobaczymy jak po siedzeniu na tym fotelu. Cześć, zjem ci kolegę. Siema, zjem ci kolegę. Potem plastiki są na boki. O, tu już nic wielkiego do montażu nie ma. To chyba są ostatnie poważne takie skręcania. Będę zapraszał znajomych, żeby sobie mogli posiedzieć. Hi, what language is that? That is Silesian language. Witam Cię na moim streamie. Ja się mianuję Niklaus i troski skręcą zic, na którym byda siedział. Pati, dobrze, że powiedział? Chyba tak. Dobra, kurde, kłesę. Ojeb, weź się nie kompromisuj. Uff. Za pół roku będzie trzeszczeć i strzelać. Lepiej sobie zwykłe biurowe kupić. Ja tego nie kupiłem. A czemu ma trzeszczeć i strzelać? Cześć, A gwiazda. biurowe niby nie. Także to od razu, to od razu można by na YouTubie to można by na YouTubie jako tutorial wrzucić, jak się składa takie krzesło. Przez certyfikowanego technika BHP. Także wszystko tu jest prawie, że... O kurwa, dobra. O. Lepsze biurowe, bo za 200 zł, a nie za 1100 prawie. Zamontuj plastikową maskownicę i przykręć ją śrubką M6. A, na to, żeby tu nie wystawały takie brzydkie te... No muszę sobie siednąć na chwilę. A Pati, a propos halby, bo tu kolega Niuniuś pisze. Weź tam kolegowi Niuniusiowi pokaż asortyment. Jeszcze winka. Także kolego Niuniusiu, proszę się nie szterować. My se sam poradzimy. Trzeba było czerwone kupić. Nie, ciemne, tu jest czerwone. Ze skóry fotel. No ja właśnie za nic bym nie chciał ze skóry fotela. No i widać zniszczenia od razu. No i pęka i ten... No. A miałem ten, który stoi w tle, jest z takiej samej siatki, tylko te oczka są
Nie, bardzo podobne. I mi się ani jedne takie nie zrywało, a miałem go chyba z 3 lata. Trzeba było odkurzacz kupić. Ja mam odkurzacz. Dobra, są śrubki. I widzicie, to jest sprytne. Oni zamiast dodawać wam 2 klucze, to dodają wam jeden, gdzie się z 2 stronami przykręca. I to jest technology. Dobra. Jak to ma być? To ma być tym ciulinksem do góry. Ale tak czy tak? Czy to ma nachodzić na to? Ej, u nich to w ogóle wygląda trochę inaczej. Aha, bo to są 2 różne. Aha, bo tu jest ten... dobra. To ma być tak tu. Możesz pokazać. O, tak to ma być. Dobra. Wszystko wiem. Jak się składa to krzesło opornie i ciężko. Nie no, czemu opornie i ciężko? Czy podusia jest? Są podusie. 2. Dobra, to najpierw sobie to z tej strony przykręcę. Tylko gdzie się te śruby mają wkręcać? Się tak zastanawiam, że tam? A to one by takie... Siema zły ginekolog. O, siema Dawid. Ej, ale ja tego empatii nie rozumiem. Ale co? No bo to jest tak głęboko, a te śrubki są takie króciuśkie. To dajesz to na to. Ten śrubokręt. Mój donate nie przyszedł. Tu nie widać donate'ów przez SMS-y i tak dalej na telefonie. Kurde, tu powypadały te takie ciulstwa. Jeszcze potem w to nie wdepnąć. Może śrubki żeś pomylił. Nie no, nie szło pomylić. Tak? Tylko po prostu... A, bo to tak głęboko włazi tam. No. To teraz, to tak. Dobra. To jest ino tak na jedną. Ale kurwa, cylnąć tym tam to będzie... To będzie dobre. Nie, ja muszę to do światła sobie zrobić. O! To jest z tej strony? Z tej. Kurwa. No powiem wam, no ciężko. Czy to jest fotel, który będzie zrobić deskę, jak PewDiePie leżałbym? A nie wiem, czy to jest ten dokładnie. Ciekawe, za ile mu się połamie ten plastik, bo mi się połamał. Ale nie każdy jest taki upośledzony jak ty. Nie musi mi się też połamać. Ja tylko nie wiem, jak to wkręcić tam. To jest kurwa... za daleko. O. A nie, jednak gówno. Niepotrzebnie się podnieciłem. O, czyżby? No, udało się, ale to był cuf. Ten plastik się tak ma majtać. Ja na przykład rozwaliłem o parapet. No to raczej mi to nie grozi. Bym sobie prędzej parapet rozwalił. Co to za fotel? Masz na górze napisane. SPC, czy S-Gear SPC SR500.
ekoskóra to jest syf, tak. Zgadzam się z Wolfeo, ekoskóra jest, no tak jak napisał. Dobra, a chyba nie będę tego jakoś tak ciul mocno. Boże, zdjęcie kolega. 934 zł. Ten? Nie, ten chyba 1069 kosztuje akurat. Ten konkretny. Nie żebym się chwalił, ale... Dobra, teraz to większe. Pociute zaślepki. Aha, żeby to zatkać. O. Dobra. To będzie... Wow. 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 No i to będzie prawie wszystko. Jaki ja głodny. Kotlecika sobie zjemy. No. O. Za pierwszym. No. Chyba. No. Chyba tak. Albo nie. A nie, trafiłem, dobra. Kurde, ile on mi się kręci. Muszę go przytrzymać jakoś. O, cim go. Bydlaka. A, dobra. Siedzi. Jakiego burgierka? Nie, bez burgierków. A tu jest zamek? A po co tu jest zamek, skoro nie ma tego? Skoro nie ma nie ma tego suwaka. Dobra. Punkt 8 mamy. Punkt 9 mamy. Powtórz czynność. Mamy. Punkt 10. Install cushions using elastic stripes. Zamontuj poduszki używając elastycznych pasków. To będzie wszystko. To są dwie różne? Chyba ja. Jedna jest napisana, drugie bez. Jedna jest taka, a druga jest, nie, one są różne. A jedna jest mniejsza. Wow. Która według was? Wow. Na mi na chłopski rozum wydaje się, że ta większa będzie wygodniejsza. Wow. Czy je się obie montuje? A nie, je się obie montuje. A, ja myślałem, że to są obie tu, a jedna jest pod dupę, jedna jest pod dupę, a druga jest pod głowę. Wow. Aha! Dobra. Czyli na górze mniejsza, na dole większa. No. A to po prostu... Jak to się robi? Czy to się przez te otwory, czy to się po prostu tak na to naciąga? Tak na to naciąga. O, Tak? no. No dobra. I ta pod czul, jakie tu dali te, to sobie można zamontować tak. O, Plecaczek. Albo czy tu nikt ci cycków wtedy nie skrzywdzi. To jest osłaniacz na cycki. Pod karkiem miał. To sobie potem można wyregulować. Aha, to się odpina. To jest muszka na szyję. A to tak i tak się tam, o. Dobra, dość pajacerki. Taniej pajacerki. Lędzia. servus, hechus. Kurna. W którym miejscu to mam? Zaraz. A nie! A to nie tak. Jak oni to tu pokazują, że to ma być... O, abym sobie tym ciulnął. Że to ma być tak... Widzisz? Z góry na dół, że to idzie. Pod spodem musisz tu puścić i przez to. Jajej. Too complicated. Ale to będziesz chyba musiała mi to trzymać jakoś. Czekaj, to jest, w którą to jest stronę? Tak? Czy to jest obojętne? Dobra, tak ma być chyba.
Taki... Tak, trójkąt. Jakby trójkąt się No to taki. tak, dobra. Że tutaj, Będę Czym się to to tu, trzymała. i że Pod spód, no. jakoś tutaj. No i zapinasz. Aha! No. Kurwa. Technologii. Dobra, i to tu. Czym tu? Kurwa, dobra. I to tak. To ma być tak, ale wysoko? Aha, bo to sobie można... Regulować. O. Dobra, i chyba wszystkie punkty spełnione. Proszę używać filtera zgodnie z przeznaczeniem. Dobra, uwaga, Test. boję się. Tu sobie można regulować jeszcze. Zadowolony. I teraz te. Bo to do góry powinno móc być. Kurde. A to nie trzeba z obu stron? Właśnie? Nie, bo tu są dwa takie i nie wiem, który No. do czego. Kuźwa. I kopertka do tyłu. Don Grande Niklauso. Ale nie wiem jak... Dolną poduszkę wyżej daj. Zaraz, tylko nie wiem jak działa ta regulacja. Jeden do przechylania do tyłu. Kurde, ale w którą... Nie, to chyba... Nie wiem, którym się do góry podnosi. No, to sobie przesunę palcie. Czy jest tu gdzieś, którym się ten... A, tu jest, czekaj. Opcje regulacji. Aha. Regulacja wysokości podłokietników, to wiem. Ten z prawej, regulacja wysokości siedziska. Szamy nie rozpierdol. Dobra, spokojnie. Czekajcie, ten z prawej... Musisz dupę podnieść. No ale... No nie idzie. Chyba, że... Jak oni to tu... No powinno tak działać. O, Bankol dał hosta. A, dzięki Dawid za hosta. Patty, ty musisz spróbować. Ej, nie pokazuj mnie. No jak nie pokazuj mnie? Nie. No idź próbuj. Siadaj. Nie, to się wstyd. Czego się wstydzisz? Siadaj, testuj krzesło. Tam pod prawą jest niby do wysokości. A to w ogóle... A to działa? A jak to nie działają? To może to atrapy są? Nie wiem. Nie działa. Serio? No nie. Mam złączone. Nic nie widzę w tej instrukcji. No przecież wyraźnie jest... O, działa! Działa? Podniosłam. Tak? A te drugie do pochylania się do tyłu i tak dalej? Może to trzeba w dół? To pochylanie jest wajcha po lewo. No my wiemy, że po lewo. No. Daj no. Instrukcja.
Ja je mam po prawej. Nie no, tutaj po prawej jest góra, dół. Roz, rozdupisz mi szafkę. Dobra, ważne. No przecież Ale on nie musi- tego. Weź spróbuj jeszcze. O, Musicie odkręcić trochę mnie pochyliło. Kaś pod krzesłem taki kurek poregulować, żeby... Ale Aha. trochę mnie pochyliło do góry, nie widzisz jak jest krzywo? No, Jest trochę. to teraz spróbuj wrócić z powrotem. Ale czy ogólnie wrażenia ze fotela są pozytywne? Patty, jak się tak będziesz rzucać po nim, to go rozdupisz. Nie idzie. Ale... Chyba wróciłam. W moim krześle po prawej jest dźwignia jak hamulec ręczny w aucie. No tu też jest po prawej, ale do góra dół. Dobra, opieranie będziemy rozkminiać za chwilę. W każdym razie... To trzeba jakoś rozruszać, czy co? No, te można regulować pod łokietniki? Je można góra, dół czy jak? Tak na Aha, boki. prawo, lewo, a góra, dół chyba też. Weź go spróbuj do góry podnieść. Nie ma jakiegoś dingsa tam? Można. O, Idzie. da się. Dobra. No to tyle generalnie. To dziękujemy za fajnie. uwagę. Fotel złożony i zostawcie łapkę w górę i super. I Instagram, i Facebook, i Dzięki Fantazy, Expo i Patty pomachaj. Dobra, to jest złożone. A tam to nie jest globus, to jest piłka lekarska do ćwiczeń.